Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino hai nalainai notification, educational notification friends song, omo hwnkhe chini jara nurse training khlainai hwnairok chini Tripura ni medical, je Tripura ni government ni je college o, government ni uduge je nurse training khlainai hwnairok norokni bagwi o notification. Chini GNM chwla tei bwrwi rokni bagwi, tei ANM wngkha khe bwrwi rokni bagwi simi protik bosor no training najago. Hingkhe oboni bagwi notification najakha, norok online apply ma khlainai. Apply khaimani pore norokno interview rok nanai. Hingkhe puila naidi chwng nailainai chini omo wngkha 2024-25 session. Puila tongo chini o jaga o Doctor Bram Nursing School hinwi nai IGM Hospital Complex. O jaga khe chwla rokno simi nanai je GNM nurse training. O jaga total 50 ta seat tongo, unreserved 26 ta, ST 15, arpore SC 8 ta. Hingkhe arpore bwrwi rokno hwnkha hwnkhe GNM Training Institute Udaipur Gumoti. O jaga o training khainai borokni bagwi hwnkhe 40 seat. Aro ST rokni bagwi 13, unreserved 20, SC rokni bagwi 6 tongo. Hingkhe ANM ni bagwi 3 number ni simi khe ANM, ANM hwnkhe ANM Training Institute Palace Compound Agartala o oro 60 ta seat tongo, unreserved 30 ta, arpore ST rokni bagwi 19 ta, SC rokni bagwi 10 ta. ANM hwnkhe sudu bwrwi rok simi ma khlainai friends song. GNM hwnkhe chwla rokni bo tongo, bwrwi rokni bo tongo. Chwla rokni 50 ta, bwrwi rokni oro 40 ta. Chwla rokni ST ni bagwi 15, bwrwi rokni bagwi 13. Hingkhe chini 4 number o tongo ANM Ombo Institute, Kailasahar, Unakoti, Tripura. O jaga o training khairjaknai training center hingkhe ANM Ombo bwrwi no total 25, unreserved tongo 13, ST tongo 8, SC 4. Arpore 5 number tongo ANM omo khe Santi Bazar, South Tripura o. Bwrwi rokni bagwi nombo 30 ta seat, 15 ta unreserved, 8 ta ST, SC ni bagwi 6 ta. Hingkhe oboni jo norokno online apply khaimani pore norokno interview ba counseling khainai je Karl Landsteiner hinwi tongo, auditorium tongo, auditorium bumung hall, AGMC, Agartala je Medical College, GB hinwi hingkhe chwng sini o gana o tongo, hospital complex hinwi tongo, o jaga o norokno interview ba counseling khaijaknai. Protik bosor no o jaga no naharo. Hingkhe friends song, phaidi norok obno guna thangkhe norok online twi apply ma khlainai. Apply khaina thangkhe online registration process hingkhe norok online twi 11 ta AM ni simi cholinai. Buphuru ni simi 12 June ni simi. O 12 tarik, phainai 12 tarik June ni simi 23 tarik June jora norok horni 10 ta PM jora twi norok apply khlai mannai. Biyang twi apply khainai khe norok DME, mane, je romdi bini website tongo, dme.tripura.gov.in hinwi tongo, online apply ma khainai. Fee ma rwnai unreserved category rok hwnkhe 250 taka, SC, ST abo hai rok hwnkhe 200 taka khlainai fee ma rwnai. Biyang twi fee rwnai hwnkhe oro account number rwjak tongo, romdi o jaga o 34706666148. IFSC tongo SBIN, oro romdi 0000002. Agartala o je bini branch. Hingkhe friends song, obo norok o jaga rwmani pore norokno je ang thasing sakha Karl KLS Auditorium o jaga o interview ba counseling naharjaknai norokno. Oboni date ulo sakhlai rwjaknai hinwi sao. Hingkhe norok o jaga o rwna thang hingkhe norokni eligibility wngnai. Norok Tripura ni resident wngna nangnai, permanent PRTC tongna nangnai norokni. GNM ni bagwi friends song, 17 ni simi 35 bosor jora twi boyos wngna nangnai. Aswkni bisingo tong hwnkhe norok apply khlai manai. 2024 ni December, 31 December ni bisingo norokni 17 ni simi 35 years wngna nangnai. Hingkhe oro jodi norok GNM apply khlaina thang hwnkhe minimum general candidate rok khe 40% mark tongna nangnai 12 o, ST, SC rok hwnkhe 35% hwnkhe no o jaga o apply khlai mannai. Hingkhe ANM ni khlaina thang hwnkhe kuno percentage nangya, 12 pass hwnkhe no, normally 12 pass hwnkhe no apply khlai mannai ANM hwnkhe. ANM khe sudu bwrwi rok simi. Jara ANM qualified wngjak rok bwrwi rok, norok GNM ni bagwi bo apply khlai manai hinwi o jaga o sajak. Hingkhe friends song, norok o jaga o apply khlaina thangkhe norokni tam tam nangnai, PRTC nangnai, norokni 12 ni mark sheet, jara ANM khaite tei khainai hingkha hingkhe norok ANM ni mark sheet bo nanginai. Arpore ANM pass course ni mark sheet, arpore madhyamik admit card, arpore ST, SC certificate, arpore norokni passport color size tei signature o jaga o upload ma khlainai. Hinkhe oro upload khaimani pore norokni merit list nongkhornai, norokno counseling khainai, counseling khaimani pore merit rwinai, norokno course ni bagwi select khlaijaknai. Hinkhe friends song, omo hwnkhe chini GNM tai ANM training khaina bagwi chini Tripura ni government institute ba college o. Hinkhe friends song, aswkno teisa jotono haino hai hambai.